Família boot Instituisaun Edukativa Cristal hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili realiza misa asaun grasas no agradesimentu ba fulan Agostu tinan 2025. Família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho família boot Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, realiza misa asaun grasa no agradesimentu ba fulan Agostu tinan 2025, hodi agradese ba Maromak ba grasa no tulun ne'ebé mak haraik ba família rua refere durante hala'o peregrinasaun lori Ilhas Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, Ilhas Padroeiru Kristu Na'i Liurai, no ilhas mahin seluk, hala'o peregrinasaun vizita família bairru-bairru iha Timor-Leste. Iha omilia, amu selebrante Padre Pároku Balide Angelo Salsinha hatete, ksolok loloos mak Jesus la'o lemorai, hodi haklaken liafuan di'ak Reinu Maromak nian, fó isin di'ak ba ema moras no ema ne'ebé terus. Ita família boot ida-ne'e, Arautu Evanjellu, Fundasaun Família Boot Cristal. Ita hotu-hotu hakarak lori buat hotu ne'ebé ita halo. Ita lori planeta ne'e fila fali ba Maromak. Atu ita hotu-hotu dehan katak tulun só mai husi Maromak, lia-loos mai husi Maromak, bee-matan mai husi Maromak, domin no ksolok só mai husi Maromak. Tanba ne'e ita-nia misaun mak ida-ne'e. Maromak hafoin Jesus bolu nia eskolante sira na'in 12, i bolu Cristal, família boot Cristal, hodi fó kbiit ba imi, atu imi duni sai espíritu fo'er sira. No mós atu fó isin di'ak ba sira hotu ne'ebé terus, moras oioin iha sosiedade ida-ne'e, iha planeta ida-ne'e. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal, Agostinho dos Santos Gonçalves, husu sarani hotu atu tau importánsia ba Maromak, tanba Maromak mak lori domin no grasa ba ema hotu. Cristal sei ho Arautos Evanjellu servisu amu para ita-nia pilotu Arautos Evanjellu ne'e ita haree iha ita-nia parókia Balide uluk, atu oinsá para sarani sira-ne'e la'ós de'it abuda sira-nia fiar, às vezes hamlaha, ita às vezes haluha malu. Ohin dia lori domin Maromak nian ne'e, tanba sá, kuandu ita hateke ba karuk loos mak ita maluk hamlaha, ita la iha mós ita ajuda malu, ida-ne'e mak importante. La'ós de'it ita mai reza, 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 ema hamlaha ita às vezes haluha. Ne'ebé, ida-ne'e maka ita hanesan fulan Agostu ne'e, hanesan ita Santu João Vianney ninia loron, hanesan hodi bainhira mós ita marka tempu ida-ne'e, orsida ami sei lori apostoladu oratóriu, tanba Komité Sentrál Fretilin mak husu, atu tau iha sekretaria. Sira dehan ba ami hanesan ukun de'it, maibé ami hakarak Imaculado Coração de Maria nia domin ne'e, domin ne'ebé hanesan domin Kristu, Kristu mate iha krús, ne'ebé Jesus mizerikordiozu ne'e katak kompaixaun, domin, lori domin nafatin ba ema. I agora ami hakarak maka oinsá aburas hanesan prepara líder kreda ninian no líder futuru nasaun para ho domin dame lori povu Timor ba progresu i pás, armonia i ksolok ho unidade, ida-ne'e mak importante. Responsavel jerál liturjia Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, Bonifácio Cardoso Martins hatete, atividade espirituál ne'e sempre realiza, liuliu misa asaun grasa ba Na'in Feto, ida-ne'e hanesan kultura ida ba família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal. Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, realiza misa agradesimentu ida ba Na'in Feto, ne'e hanesan ami-nia kultura ida ne'ebé ami halo, kada fulan-fulan ami sempre halo misa agradesimentu ida ba Na'in Feto, hodi agradese ba grasa sira ne'ebé maka hetan durante fulan ida-ne'e. Entaun, iha fulan ida-ne'e ami halo sedu tiha, tanba ami-nia apostoladu oratóriu Imaculado Coração de Maria, Nossa Senhora de Fátima, Virgem Peregrina Fatubesi, no mós Kristu Na'i Liurai, sei hala'o fali ninia peregrinasaun ba fali iha Komité Fretilin ninian, ne'ebé maka sei vizita iha loron ohin, orsida iha tuku 6. Entaun, tanba ne'e, molok Na'in Feto atu sai husi Instituisaun Superiór Cristal, tanba iha loron hirak liubá mós, hanesan ita-boot sira haree katak apostoladu oratóriu mai vizita Institutu Superiór Cristal, hanesan faze primeiru ida, loke ba universidade sira katak prontu mós ba universidade sira seluk, atu bele karik sira prontu atu simu Na'in Feto, sira mós bele kontaktu ami-nia komisaun organizadora, apostoladu oratóriu Imaculado Coração de Maria nian, liuliu Arautos do Evangelho, ami-nia koordenadór sira, atu bele kontaktu ba sira, atu sira bele organiza oinsá maka atu bele ba vizita iha universidade sira. Entaun, ba vizita iha universidade sira, orsida ita sei haree atu tau iha ne'ebá iha loron hira, no oras hira mak iha ne'ebá, no sei halo saida iha ne'ebá, ne'e orsida komisaun organizadora ba Arautos Evanjellu nian maka sei haree kona-ba ida-ne'e. Partisipa iha misa ne'e estudante husi ensinu báziku, primeiru, segundu, terseiru siklu, estudante universitáriu, profesores, korpus dosente sira, dirijentes, estrutura tomak, no família boot Grupu Arautos do Evangelho.